Gareth Cyff, Prif Tiwtor, Canolfan Dysgu Cymraeg i Oedolion Prifysgol Caerdydd. Pam yn dysgais i'r Gymraeg? Wel, cwestiwn da. I ddechrau, es i'r coleg yn Lloegr. Ac mod i wedi bwriadu dysgu'r Gymraeg am flynyddau, o'n i erioed wedi wneud e. Ac ar ôl bod yn Lloegr, y pobl yn gofyn i fi trwy'r amser, dych chi'n siarad Cymraeg? Yn Saesneg wrth gwrs yn gofyn y cwestiwn, ond oedd bob tro rhaid i fi ateb, nac ydw, dwi ddim. O'n i'n teimlo bach yn ddwl y gweud y gwir i roi'r ateb yna bob tro i bobl. Felly, penderfynais i, ar ôl dychwelyd adre i Gaerdydd, bas ni'n dysgu'r iaith. Ac dyna be nes i. Dechreuais i ddysgu ar y cwrs Wpan, ac yna pob cwrs nes i mi ennill Bagler Addysg fel athro Cymraeg. Beth ydw i wedi gael allan o ddysgu'r iaith? Wel, ar lefel bersonol, felly, dwi'n briod menyw sy'n siarad Cymraeg. Mae mawr personol i gyd mwy o lai yn Gymraeg erbyn hyn, dros 90%. Baswn i'n dweud o'r amser dwi'n siarad yn yr Gymraeg felly. Ar lefel proffesiynol, dwi wedi bod yn ffodus bod y swyddi, dwi wedi bod yn ddynw dros degawd diwethaf, wedi bod yn swyddi sydd wedi bod yn bennaf trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, ar y lefel bersonol a proffesiynol, mae mawr i wedi gweddnewid.